Also elo, wann ech vun eisem Centre de compétences schwätzen, ass et eng enorm Beräicherung. Also déi digital Medien, zënter et déi gëtt, hu mir vill méi Moyenen, fir eise Schüler ze hëllefen. Zum Beispill eppes, wat extrem gutt eise Schüler hëlleft, dat sinn iPaden, well een um iPad eng immens gutt visuell Qualitéit huet, wann een e gutt Dokument huet. An de Schüler kann et sech zu all Moment vum Besoin hier, kann e sech et méi grouss a méi kleng maachen. Wann e lo schonn eng Stonn am visuelle Beräich schafft an e gëtt midd, dann zitt en sech et automatesch aus Reflex méi grouss, wat een op engem Pabeier nit esou gutt maache kann. Digital Medien hunn eis extrem villes méi liicht gemeet an de Schüler vill méi Accès op vill Saache ginn. Wou ech jonk war, also schonn als Kand, sinn ech vill mat Enseignement am Kontakt gewiescht, wëll mäi Papp, hie war am Fong geholl am Enseignement täteg. An ech hunn hien ëmmer gesinn op sengem Büro sëtzen, do motivéiert d'Saache virzebereeden, ze verbesseren, vu Schüler ze schwätzen, flott Saachen ze zielen aus der Schoul an esou ganz engagéiert. Ech hunn ëmmer gemierkt, hei dat do ass een, dee mécht dat mat Häerz a Blutt. An Och wann e mir emol Saache sollt erklären, hien huet dat ëmmer immens esou mat Engagement gemeet, dass ech ëmmer geduecht hunn, oh dat do ass eppes, dat mécht Spaass, dat mécht Freed. A spéider hat ech och ëmmer immens gäre Kontakt mat Kanner, also déi da méi jonk ware wéi ech, mat méi klenge Kanner, mat deenen ech dann ëmmer immens gär Zäit verbruecht hunn, vill Gedold hat fir mat hinnen ze spillen, ze molen, ze bastelen, esou dass ech gemierkt hunn, de Kontakt mat de Kanner an eben och mat hinnen eppes zesummen ze man, hinnen iergendeppes ze vermëttelen oder eppes mat hinnen ze schaffen, huet mir schonn ëmmer dann och Freed gemeet. Wou ech elo sinn, wou ech d'Schüler eenzel betreien. Wat ech do immens flott fannen, ass scho mol, dass ech immens gutt eenzel mam Schüler schaffe kann, dass ech mech him kann upassen, dass ech hien am Fong geholl ka begleeden a sengem Alldag, fir kënnen Autonomie ze kréien a fir kënnen an engem reguläre Schoulsystem trotz senge spezifesche Besoinen deelzehuelen. Also eigentlech huet een all Dag erëm Erfollegserliefnisser, ne? Ëmmer erëm, wann ee gesäit, hei deen do Schüler gëtt elo erëm bësselche besser eens mat sengen Hëllefsmëttel, huet dat dote elo ganz selbststänneg hikritt, wou ech gemengt hunn, e bräicht elo nach Hëllef. Do huet een all Dag am Fong geholl ganz flott Erliefnisser. Eent, wou ech ganz speziell weess, dat ass ganz extra, dat ass eng vun eise Blanneschülerinnen, déi mer elo begleeden, wou déi ee Blannenhond krut, wou dee mat an d'Schoul komm ass an elo all Dag an där Schoul do derbäi ass. Dat war Ganz extra, dat ass eppes wat een nit all Dag huet an wat och eng Schoul nit all Dag huet an dat ass eppes wat beréierend war, wat och bëssen Angscht gemeet huet den Enseignanten, der Schoul, deenen anere Kanner a wat awer vum éischten Dag un super gelaf ass a wat elo zënter zwéi Joer immens gutt leeft.